Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, sining pappuangakku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Ripatarakkai tanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajana Puang Allahu Ta'ala. Engka tamane mua rialang ajjappa-jappang, adisi-dising, asalewang, asagenang, teppe. Nato pada engka tarakka mabbakkasa pole ri bola tudangenna botting makkunraie tuttu salompe uddani matteka ri sefa-sefa minasa mola allete paddennuang. Makkatenni ri welareng teppe tu maddampe massenga ri tana salamakenna botting buranewe. Sidiakkatta pasiruttui tongkono bongros tebu tabbakkae. Tennapodo alena anakki dua botting, rialangi assipojingeng Puang Allah Ta'ala pada to assipojingenna nyawae nennia tubuewe. Mamagi-magi alena anakki dua botting, naripancaji allubinengenna ku Puang Allah Ta'ala, allubinengeng sakinah mawaddah warahmah. Mamagi-magi alena anakki dua botting, rialangi wija-wija yang saleh masalehah pole ri Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi alena anakki dua botting, naripabale pole ri asengnge akasiasingeng. Mamagi-magi barakkana bottingenna alena anakki dua botting, narenre narunru manengngi pada kusanna anak dare mappammula tana Pare-Pare lettu ko manyehe tana le ottiewe aga sana kampung kuewe behe. Donrai aga kaka, pokona koniro. Amagi-magi nacce to, mali maneng janda taggattungnge ni parappo ko pona jembatan gattungnge. Amin ya rabbal alamin. Oh maaf, jangan ada yang tersinggung yang janda. Maksudnya ini yang janda taggattung adalah antara cerai dan tidak, belum ada keputusan. Amagi-magi narujuk kembali. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akkacoereng di mata pada salama ri lino matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Sining pappuangakku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Insya Allah, cinampa matu mabbicara, nasaba kubattongengki belata pole tana Pare-Pare. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, narekko meloi mannennungeng allubinengenna ana'e, satu, aja gaga maja tomatoa. Nasaba magai sangarentang. Makkunraie pole tana Pare-Pare, buranewe pole ri tana Belawa. Jadi jarak memisahkan. Akan tetapi ketika yang namanya cinta dan kasih sayang, jarak itu bukan yang menentukan antara kebahagiaan, jamaah yang dirahmati Allah. Maka dari itu, aja gaga maja tomatoa. Tega yaseng maja tomatoa? Satu, iya ko to pura mappallakkai, aja niaccang anatta maccoewi lakkainna, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maja tomatoa ki asenna narekko yaccangi ana'e maccoe ko lakkainna. Itu satu. Yang kedua, iya ko puraki mappallakkai, de nawedding idi tomatoawe indo'na to lilo luserangi ana'na, jamaah yang dirahmati Allah. Mega kajajiang makkukue botting malolo massarang, gara-gara aga? Indo'na to lilo luserangi ana'na. Indo'na lewu tengnga, ana'na lewu kanang, manettunna lewu kiri, manettu tebati lino, terpaksa matuanna nakapese massasa tengnga bennie, jamaah yang dirahmati Allah. Iya, camani mateppe, coba-coba tanai ko pengadilan, tanai hakimnya. Gara-gara aga nassarang, itu salah satunya. Ye tosi idi riolo romai, batena to batena mappasipoji. Mabbaju pute, pakkassanna ri passabe, engka ro mari botting buranewe pula-pula ampunga. Itirona ko matuanna mammali-mali to matuanna anak botting makkunraie. Sumbu anana ko lebona rakkange. Bateta lo mappasipoji, engka menre manettewe, ipadangi manettewe makkada, lo musappai benemu, Mbok. Lellungi beji monro. Ipasilellung ko lalenna bola, jamaah, ra bateta lo mappasipoji. Ye tosi makkuke tabbale'i. Ananae botting paru, tomatoanna kemmeng. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ada tersinggung. Yang ketiga, jamaah yang dirahmati Allah, aja to maja tomatoa. Iya ko pura mabbaine anae iyarega mallakkai. Wettunna depa nallakkai, wettunna depa nabbaine. Iyaro bulianna biasa idi tomatoawe kuasaiwi bulianna. Naekia ko to purana mappabbaine mappallakkai, dena nawedding idi tomatoawe toli rorrokongiwi bulianna wirana anae. Nasaba engkana benena, engkana lakkainna. Iyaro bawang makkada, botting burane, botting makkunraie. Kewajibanna tomatoammu ndo embo selesaini. Naekia kewajibatta idi anae lao ri pajajiatta, degaga yaseng istilah selesai. Namuni lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tettai birrul walidain, berbuat baik kepada kedua orang tua. Jaji baja sangadiewe, iya ko mubiasangi na botting buranewe, puncangi tomatoammu buliammu. Loko puncangi na tomatoammu, padangi benemu. Makkeda sayang, umubiasatu riolo, puncang tomatoewe, dui, puncang buliakku, tapi ko muruntui bene magalloewe, pasti makkeda benemu, "Eh sayang, deko gaga lolle-lolle, bene tania perjuanganna do pajajiammu sayang. Emmamu ambo'mu, emmaku to, ambo'ku to." Siapa dia? Dia adalah orang tua saya juga. Itulah istri yang baik. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, aja na to mancaji maja tomatoa. Tega iyaro napoji mengkalinga na saliweng. Aja to mancaji allubenengenna anatta allubenengeng sameddo. Tega yaseng allubenengeng sameddo. Ana te mati tojo. Manettu maggelli-gelli, tomatoa macceccereng, bali bola mawatang mappangessi, iyanatu yaseng sameddo jamaah yang dirahmati Allah. Taniana tu karena sakinah mawaddah warahmah. Padahal pura ribaha, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Sidewe tanda-tanda keseruan Allah Ta'ala pada kemarin ketemu dari pallubenengeng. Sarekkuammenna pada ko monro mappassau kininnawa nyameng-nyameng pappeneddimmu. Allubenengengnge onro mappassau kininnawa nyameng-nyameng pappeneddinna onro sibali bongkang. Jamaah yang dirahmati Allah. Makkotoro pemeng, botting makkunraiena, jama-jamanna lakkemmu ko tana belawa misalnya na wedding nasalai, waji'i hukunna makkunraie maccue ko lakkainna. Ko maccueko nakko lakkaimmu, eppa bawang mupegau. Satu, pakessingi sempajang lima wettummu. Nasaba iyatu na lakkaimmu ko de usala makkita lise masigi, jamaah yang dirahmati Allah. Iye, ko de usala makkita iyatu lakkaimmu na biasa buttu ko bak ko lalenna masigi. Ko de usala makkita, coba. Iya, ko de usala makkita. Jamaah. Biasa toh? Gagal, alhamdulillah. Jamaah yang dirahmati Allah. Aja takkalana, maja mopa ampeku, mega mopa dosaku, masalah mopa kedoku, tania bangsaku wedding massempajang, de. Maja togi ampeta, masalah togi kedota, maseta togi modele tassempajakki. Nasaba sempajangnge sitongenna laleng naddampengi atassalata Puang Allah Ta'ala. Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar. Iya sempajangnge napabeleki pole mappejajae. Yang kedua, nak, ko maccoeki ko lakkaitta, engkalinga adanna lakkaitta, aja nidi lo parenta-parenta lakkaitta. Madosa makkunraie ko najellokeng jama-jamang lakkainna tanpa dimintai pertimbangannya. Yang kedua, madosa makkunraie ko napasarukeng batu mata lakkainna, kecuali ko semua jaji messu batu mata tadena marigaga. Madosa makkunraie ko nagerra-gerrai lakkainna, kecuali ko mataru-taru mabanta-bantai lakkainna tadena marigaga. Detto mo mataru-taru na. Detto, ena jana tu garettamu ko mataru-taru ko. Enak, masumanga ladde, mage na. Benemu nak. Subur. Alhamdulillah. Lakkaimu nak, manyameng kininnawa. Allo magere tellu ro wita. Ih, malommo. Baik, mega ladde dallena botting burri kumuatai mapallo. Insyaallah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pamagai, pasti mega dallena. Pertama, dena napikkiriki benena makkeda, "Agi gokengi beneku na macommo-commo, na macommo-commo dero." Pokoknya gas mi matteru jamaah. Mantap cari nai. Bomba men pada model bomba pare-pare. Pura sisuru men, sisuru men. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kemudian, ye ko maccoeki ko lakkaitta, jaga diri dari laki-laki lain. Ai, ko makkunraie. Ko de to gaga manfaatna, mappesoni ko di mattito. Macam-macam kuota. Lakkainna siabbulo mappallau. Bayangkan kalau kuota 35 giga, cuma dalam 1 minggu habis, harganya kurang lebih 80.000. Awe, aga jama-jamana lakkaimmu. Muba ko keseratu sabu siesso. Laba lakkaimmu mappallau, iko mabbaju ketat, rongko-rongko, lema, aja pengen dimanja, pengen. Memang manja ko. Macawa tu kenapa ada iko nakenna, toba ko. Tersinggung memang no. Matanra tu ko tersinggung tanpa messu pole barugae. Elo mutore tersinggung. Tersinggung memang no, kan saya diundang nggak ceramah, sampai ke yang baik, sampai ke yang salah. Pura kai wajah, medena elo mutore tersinggung. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaga diri, qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri dari keluar siksa api neraka. Yang keempat, appuasang uleng Ramalang. Tadkhulul jannata bisalam, itte surga kaminang mupujiwe. Terakhir, botting makkunraie. Loki na bede mega apalata mancaji istri yang salehah. Satu, haqquz zauji alal mar'ati, aja musubi hakna lakkaimu. Ko makkebbi lakkaimu na alangi. Nigi-nigi makkunrai, ikebbi ko lakkaina wekka tellu, nasampeangi makkebbina lakkaina wekka tellu, madosa lapong makkunrai. Salam. Tapi nigi-nigi makkunrai alena bunga-bunga mero lakkainna, pada-pada appalanna ko menre satu kali haji dan umrah. Allahu Akbar. Purani ga mero na? Purana menre umrah? Purani namanya na menre umrah? Purani? Wekka siaga maddempe. Itu harus. Jamaah yang kedua, yang kedua na, alla tahjur firasyahu. Aja lalo musalai kamarana lakkaimu, ko engka mopi matinro ko lebo'na kasoro. Yolo aja sama protes tu, maccarama ki, ya, de' semua pengewang. Engkani jolo, engka sambunganna bahuru ki mana na tutu, tidak mungkin baju sambung-sambung. Engkani ya jolo. Mattero makkeda, aga ni bego berarti natanrangi alena makkunrai matinulu. Apa tapa makkeda, aga ni bego? Ko mappakko tu? Maknana iyewe sedangkan laleng kamar tidak sembarang kita keluar, apalagi keluar rumah tanpa izin dari suami tidak boleh. Itu. Yang ketiga, wa an tuti' amrahu, pake pakeang aga kaminang napoji lakkaimu. Yekko napoji lakkaimu mita napabbaju SMA, abbaju SMA ko kamar. Napoji lakkaimu mita makkunrai mabbulu mata palsu tattongkang lettu Malaysia, pake. Napoji lakkaimu mita namo matinro massopre to makkunrai baju mabbolonge, pake. Jamaah yang rahmatan Allah. Yang penting aja mappunna sifa'na iye makkunrai. Agaro satu. Iye tommi mappakkue, aja ka tersinggung. Iya. Makkunrai madipie cillana makkunrai keddi. Iya, iya. Makkunrai malebbae masegi empai cillana, iyanatu makkunrai mattukka pakkojang-kojang. Ah, nakenna maneng no. Biasa kaga pe malebbae, pekke'mi. Makkunrai malampe bulu kale bareng napoji maddokko daging ko kacara tiwi lisu. Ah, ero motoria. Yang keempat, malampe bulu-bulu bicara napoji jokka massureng labora 10 balla, jokka 10 tollo na carita kana jamaah rahmatullah. Jadi jangan seperti itu. Dan yang paling terakhir, nak, maccai benemu nak baja sangadi satu. Aja lalo mupateppe lima makkeda-keda benemu nak. Pak, makkeda Nabitta na, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik halanya terhadap istrinya. Maka ustaz, manenna ladde beneku, teppole basiawe narekko temmarellungi, temmajjallo sidewe makkunrai ko namebburengi masalah. Tidak mungkin lo manenna baik itu makkunrai ko namebburengi masalah. Makkunrai dika temmacai, siko bateku gondeng anakmu, siko bateku piarako, siko bateku manasuakko, aku malo selingkuh jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka perempuan itu wajar kalau dia ngomel jamaah yang rahmati oleh Allah. Nappa engka to gallona itu nakko manennai makkunrai. Metau setangnge menre bola. Mama kada setang aja to menre engka di bosku yase. Jamaah rahmati Allah. Yang terakhir, yang kedua nak, botting buranewe nak aja makeddi ko benemu. Ala maneng benemu kuliahmu nak. Botting burane nak, kuliahmu nak. Alangi nak kuliahmu benemu nak, aja makeddi nak. Makkunraie, aja makkoja-koja ko kemudian. Dena toli malolo lakkaimu, dena toli mawatang lakkaimu, dena toli mawasa lakkaimu kuliahmu. Aja-ajaki berinvestasi. Satu cara investasi yang paling baik kepada keluarga, terutama perempuan, adalah membeli emas. Dua tujuannya, ketika mencapai nisabnya 85 gram emas, maka diwajibkan keluar zakatnya 2,5%, diberikan kepada fakir miskin. Nigi-nigi to perhatikan kepada dia, napakasiasi ki Puang Allah Ta'ala, napakennaki lasa-lasa dari lempang. Nappa yang kedua, apa manfaatna? Pura malasa-lasana lakkaitta, madodong ni bulianna, manyameng ko, tapi parellu modal. Manyameng. Daripada jaji gayana gangka sikku monyi, ternyata cello 500%. Lo yaga celloe, itilo pagadea tattimba, tattempa-tempa, mattimbangange, tacciri-ciri pegawena pagadea. Pamage cello, tapi ko ulaweng mengatasi masalah tanpa masalah, menyelesaikan masalah. Moni pasti musala-sala ko de mulai paja inro paja mena mena ko masalah-salah meni kede mucako maka baja inro to masalah. Jamaah yang rahmati Allah. Mudah-mudahan Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih undangannya Om Dadi dari Polman. Mudah-mudahan sukses selalu. Thank you very much. Saya sudah dapat hadiah. Baru ka sampai nakasih mah hadiah Om Dadi. Ada keripik tadi, baik. Thank you very much. Belum pi lagi yang pellona. Pokoknya thank you very much. Jamaah Allah, kita doa sama-sama untuk kedua mempelai dan untuk kita semua yang hadir di tempat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah ya Allah semua dosa-dosa kami semua yang hadir di tempat ini ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai ya Allah keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah ya Allah. Anugerahi keturunan yang soleh solehah kepadanya ya Allah. Sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Allah, ya Rahman, ya Rahim, limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan, ya Allah, kepada kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jauhkan kami semua yang segala mara bahaya, ya Allah, dari wabah penyakit yang tidak bisa kami hadapi, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini, ya Allah, maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah, jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Kamana kadakku tappasala, gaukku apa tassekke ati marennitta, tabarejengeng kadampeng. Aja tatiwireng lisu atassalengengku, iyaro atassalengengku tasappiangka ri sanna-sanna kaderata, tasellireng ariawana tudangetta. Senga kasi matajaru bali senga toki to siwukureng lino. Mega mopa tu to matanre paddissengenna na aleku na kubur-kubur toto, tetto riolo beretta marampegi adawa-dawa bicara papparenganang. Urapa memeng maleku galongko, namuni galongko nga narekko to mapanreki mitteka. Wedding matu riala pabboso na badisi to malasairo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.